Voilà les feuilles sans sève qui tombent sur le gazon. Voilà le vent qui s'élève et gémit dans le vallon. Voilà l'errante hirondelle qui rase du bout de l'aile l'eau dormante des marais. Voilà l'enfant des chaumières qui glane sur les bruyères le bois tombé des forêts. L'onde n'a plus le murmure dont elle enchantait les bois. Sous des rameaux sans verdure, les oiseaux n'ont plus de voix. Le soir est près de l'aurore, l'astre à peine vient d'éclore, qu'il va terminer son tour. Il jette par intervalles une heure de clarté pâle qu'on appelle encore le jour. L'aube n'a plus de zéphyr sous ses nuages dorés. La pourpre du soir expire sur les flots décolorés. La mer solitaire et vide n'est plus qu'un désert aride où l'œil cherche en vain l'esquif. Et sur la grève plus sourde, la vague orageuse et lourde n'a qu'un murmure plaintif. La brebis sur les collines ne trouve plus le gazon. Son agneau laisse aux épines les débris de sa toison. La flûte aux accords champêtres ne réjouit plus les êtres des airs de joie ou d'amour. Tout air beau chant et glané, ainsi finit une année, ainsi finissent nos jours. L'heure tombait sur la colline, mon pied lassait, la voilà. Mais leur essence divine, mes œufs seigneurs sont-ils là? Jusqu'à l'Indien rivage, le ramier porte un message qu'il rapporte à nos climats. La voile passe et repasse, mais de son étroit espace, leur âme ne revient pas. À quand les vents de l'automne sifflent dans les rameaux morts, quand le brin d'herbe frissonne, quand le pin rend ses accords, quand la cloche des ténèbres balance ses glas funèbres, la nuit à travers les bois. À chaque vent qui s'élève, à chaque flot sur la grève, je dis n'es-tu pas leur voix? Du moins si leur voix si pure est trop vague pour nos sens, leur amant secret murmure de plus intimes accents. Au fond des cœurs qui sommeillent, leurs souvenirs qui s'éveillent se pressent de tous côtés. Comme d'arides feuillages que rapportent les orages au tronc qui les a portés. C'est une mère ravie à ses enfants dispersés, qui leur tendent l'autre vie, ses bras qui les ont bercés. Des baisers sont sur sa bouche, sur ce sein qui fut leur couche, son cœur les rappelle à soi. Des pleurs voilent son sourire et son regard semble dire « Vous aime-t-on comme moi ?» L'enfant dont la mort cruelle vient de vider le berceau, qui tomba de la mamelle au lit glacé du tombeau. Tous ceux enfin dont la vie, un jour ou l'autre ravie, emporte une part de nous. Murmure sous la pierre, vous qui voyez la lumière, vous souvenez-vous de nous?
Ils furent ce que nous sommes, poussière, jouets du vent, fragiles comme des hommes, faibles comme le néant. Si leurs pieds souvent glissèrent, si leurs lèvres transgressèrent quelques lettres de ta loi, ô Père, ô juge suprême, à ne les voir pas eux-mêmes, ne regardant que toi. Si tu scrutes la lumière, elle s'enfuit à ta voix. Si tu touches la lumière, elle ternira tes doigts. Si ton œil divin les sonde, les colonnes de ce monde et des cieux chancelleront. Si tu dis à l'innocence, montez plaide dans ma présence, tes vertus se voileront. Mais toi, Seigneur, tu possèdes ta propre immortalité. Tout le bonheur que tu cèdes accroît ta félicité. Tu dis au soleil d'éclore et le jour ruisselle encore. Tu dis au temps d'enfanter. Et l'éternité docile, jetant les siècles par mille, les répand sans les compter. Les mondes que tu répares devant toi vont rajeunir, et jamais tu ne sépares le passé de l'avenir. Tu vis et tu vis les âges, inégaux pour tes ouvrages, sont tous égaux sous ta main. Et jamais ta voix ne nomme, hélas, ces trois mots de l'homme, hier, aujourd'hui, demain. Ô Père de la nature, source abîme de tout bien, rien à toi ne se mesure, ne te mesure à rien. Mais à divine clémence, mets ton poids dans la balance, si tu pèses le néant. Triomphe à vertu suprême, en te contemplant toi-même, triomphe en nous pardonnant.